Kuarta ne'e, modalidade husi Federasaun Atletizmu Timor-Leste realiza Kampeonatu Nasionál tinan 2025, ho durasaun loron tolu, hodi define atleta sira ne'ebé mak iha prestasaun di'ak, nune'e federasaun bele prepara ba partisipa eventu Jogu Komunidade Países Língua Portugeza tinan ne'e, aleinde prepara mós atleta sira jogu kompetisaun sira iha rai-li'ur. Kampeonatu Nasionál ne'e ofisialmente loke diretamente husi reprezentante Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Diretór Jerál Desportu João Rodrigues, akompaña husi Prezidente Autoridade Munisípiu Ermera. Iha kampeonatu refere partisipa husi atletas ne'ebé mai husi munisípiu 13, no kada munisípiu ida reprezenta ema na'in lima, envolve husi atleta juvenil na'in rua no júnior na'in rua, treinadór ida ho distánsia kilómetru diferente. Prezidente Federasaun Atletizmu Timor-Leste hatete liuhusi Kampeonatu Nasionál ne'e atu taxa atleta sira ne'ebé mak hatudu prestasaun di'ak, nune'e bele prepara ba Jogu Komunidade Países Língua Portugeza tinan ne'e, no mós eventu importante sira iha rai-li'ur. Nune'e bele realiza kampeonatu nasionál ne'e bele halo rotasaun iha munisípiu. Maibé iha munisípiu, preparasaun kampeonatu ida-ne'e, nia objetivu prinsipál ida mak prepara atleta, ita atu define, taxa atleta sira be ne'ebé mak kualidade, atu lori ba halo preparasaun ba Jogus Eskolares País da Língua Portuguesa, ne'ebé mak sei realiza dia 17, 27 de julho de 2025 ne'e. I segundu maka atleta senior sira, ita prepara ba jogus iha barak, iha jogus arte iha Bangkok, ou Japaun, iha mós jogus SEA Games, ne'ebé mak kalendáriu fiksu ba governu nian, i obrigatóriu federasaun sira sei hola parte iha ne'ebá. I meius ida para ita komesa define, tanba só kampeonatu nasionál bele deside atleta ida atu reprezenta Timor ba liur. La liuhusi kampeonatu nasionál, regras Federasaun Internasionál no regras Federasaun Ázia Atletismu nian la autoriza. Tenke tinan ida federasaun, dehan membrus ba Federasaun Internasionál, tenke halo kampeonatu nasionál ida dala ida. Tantu ida-ne'e kids atletik, under 16, under 18, i to'o seniores. Atleta ne'e iha ita hampir 100, 140 e tal mak. Prémiu ba manán sira orsamentu ho medalla. Kada tuir proposta ne'ebé maka aprova husi divizaun desportu MJDAC nian, iha só boot tomak iha 10.000 metros, sira 200 e tal, i 200, númeru 1 200, númeru 2 150, 100, 100. I vezes númeru kan ita-nia iha númeru barak. Númeru ba juvenil nian, modalidade dixiplina iha sete, depois senior iha lima. Às vezes dois, ba feto no mane, tantu feto no mane, sira hotu hetan medalla, medalla primeiru lugar, segundu lugar, terseiru lugar, i ho no mós osan, valór osan, osan ita-boot sira bele akompaña. Tanba barak demais, agora labele mensiona ida por ida. Reprezentante Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, Diretór Jerál Desportu, João Rodrigues, hatutan, Kampeonatu Nasionál ne'e atu fasilita federasaun antes define atletas selesionadu sira ba Jogu Komunidade Países Língua Portugeza, no mós prepara atleta senior sira ba iha Tailándia. Sin, Kampeonatu Nasionál ba ita-nia be Federasaun Atletizmu, ita iha diferente tiha. Tanba iha parte rua ne'ebé ita atu halo selesaun ba ita-nia. I tanba agora daudaun ita-nia estadu ita mai, ita halo kampeonatu ne'e iha munisípiu, agora no objetivu iha rua. Ida mak halo selesaun ba ita-nia atleta CPLP, ne'ebé idade sub-16, no mós ida fali halo selesaun mós ita atleta senior ne'ebé atu ba kompete iha Tailándia iha dezembru, ne'ebé halo selesaun mós ida. Ne'e mak hanesan husi parte ministériu, komprometidu katak CPLP besik liu fulan Jullu, entaun komprometidu parte governu, besik loos, tanba la'ós atu halai de'it númeru 100, 200, 1500, 3000, maibé iha mós saltu i kumprimentu ho lansamentu pezu. Tanba ne'e ita mai halo avaliasaun para ita atleta para ita bele halo teste ona. Posibilidade halo teste iha Grêmio. Halo teste iha Grêmio para sira ne'e períodu di'ak tanba agora estádiu ne'ebé hela. Ne'e para ita halo tarde liu, fim de abril ou início de maio, ita halo ona teste iha teste iha Grêmio. Entretantu, Kampeonatu Nasionál ne'e realiza durante loron tolu, hahú abertura iha loron rua to'o loron haat fulan ne'e. David Gonçalves, GMN.